Excelente, excelente martes. Cada día es una grandiosa oportunidad para agradecer. El texteo, dice mi entrenador, la manera de agradecer no es, bueno, te voy a decir lo que yo entiendo. La manera de agradecer es muy fácil decir gracias, es muy fácil orar o rezar. Y digo que es muy fácil porque es fácil, dices gracias y puedes rezar un Padre Nuestro, pero la gratitud es el texteo, esto lo dice mi entrenador durante el día. Entonces la manera en la que yo el día de hoy muestro un agradecimiento es levantándome y en cuanto quiere llegar un pensamiento que yo considero negativo, ¿cómo me doy cuenta cuando un pensamiento es negativo? Porque es una preocupación la que quiere llegar. Y fíjate, cada día cuando tú estés pidiendo algo, date cuenta que todo lo que está sucediendo es porque tú has pedido algo. Un ejemplo siempre lo digo, quiero dejarme de drogar, llego a una clínica de rehabilitación y mientras estaba en ese proceso, pues ya no quería estar. Y así sucesivamente. Entonces, un día, o más bien en estos días, cuando te decía que lo que más agradezco cuando me postro es que no me duele el pecho, porque hay cosas que tú las puedes evadir o quitar, pero ese tipo de molestia no me lo podía quitar con nada. Ahora, identifico cuáles son mis pensamientos. Entonces ya después de orar, que me pongo a hacer lagartijas, pues hay un dolor y la mente dice, mejor siéntate en ese silloncito amarillo y ponte a leer. Al cabo, ponerte a leer te va a hacer sentirte bien, pero muchas veces es aparente. Hay muchas cosas que luego hacemos o yo luego hago y pienso que ya con eso cumplí, pero fíjate, me lo estoy diciendo a mí mismo. Y aquí la cuestión es la siguiente, ahorita que sonó la alarma, me sonó a las 3:30, a veces me levanto antes de las 3:30 y reflexiono, o sea, lo que te decía el otro día, dejas todo listo, tu ropa, todo lo que ya sabes que tienes que hacer. Entonces se abre un espacio de tiempo y me puse a pensar ahorita en la mañana, por qué me sonó el despertador y no me levanté antes? Y obviamente para mí es sencillo. Ayer me dormí como a las 10 y cachito, todavía le contestaba unos mensajes a David y me di cuenta que me dormí más tarde. Pero me acordé de cuando mi entrenador decía que para no dormir a mediodía, eso le entendí, te entrenas. Entonces te entrenas y no duermes a mediodía. Y ayer fue mi primer entrenamiento de dormir un poco más tarde, pero no es dormir más tarde por acostarme más tarde, sino que estoy haciendo en ese tiempo. Por lo regular me duermo a las 8:30, 9. ¿Qué hice en ese tiempo? Pues estuve contestando mensajes, di de alta a una persona que no se podía dar de alta. Entonces, aquí la cuestión es la siguiente. Para mí, o lo que me quiero dar a entender, es que no se trata de nada más estar despierto. Se trata, que es lo que yo he entendido, de que si vas a estar despierto, es estar haciendo algo. Si antes me dormía en la tarde y no voy a estar dormido, es estar sirviendo. Entonces, en lo que estaba leyendo de Mateo, donde dice que seas como niños, que solamente aquellos que sean como niños llegarán a entrar a ver el reino de los cielos, me doy cuenta que un niño, fíjate, ayer que di el live, un niño no tiene malos hábitos ni cosas de qué arrepentirse. Ese es mi resumen. El día de hoy cierro el live de ayer, donde hablaba de no hagas cosas que te arrepientas. Y las cuatro cosas como las que actúa el diablo es con la comida, con los vicios, con las mujeres y con el dinero. Entonces un niño vive así. Entonces, ¿qué tengo que hacer yo para vivir como un niño? Pues es estar todo el día en mi desarrollo personal. Veía por ahí ahorita también un video donde decía que todo lo que juzgas, dice, si yo te pusiera, tú juzgas a una persona, ¿no? Un ejemplo, pero si te pusiera en el lugar de esa persona, harías lo mismo o entenderías por qué esa persona es como es. Entonces dice, ten cuidado de juzgar, porque a lo mejor vas a tener que vivir la vida de esa persona para entenderla. Entonces llega un momento, mira, te lo puedo así como que prometer. Llega un momento como ayer, que se supone que iba a ser un día calmado, que fue un día muy, muy intenso en cuanto a emociones. Y a lo que voy es a lo siguiente, lo que no puede cambiar es esto. A la hora que me levanto, el ejercicio que hago, la hora de caminar, subir los clips, hacer ejercicio. Entonces,
créeme que cada vez lo tengo más validado y por ahí subí una publicación del miércoles mañana que voy a ir a dar una plática a un lugar donde hay personas que son consultores, creo que de seguros, y cuando me metí a la página me di cuenta, ahí estaba Perla, que se me hace que aquí está. Entonces ayer que me dijo, coach, aquí vas a estar, fíjate lo que son las cosas. De mis primeras pláticas que daba en bachiller, a donde fuera, tenía el tiempo de hacer muchas cosas. Hoy no. Gracias a Dios eso ha cambiado y eso es lo que yo quiero para ti. Llega un momento, mira, en el que son tantas y tantas y tantas las bendiciones, le llamo yo, que no puedo ni siquiera decirte, voy a preparar una buena presentación, porque eso es lo que te quiero decir antes de los burpees y las lagartijas. No necesitas prepararte para nada. Para una sola, fíjate, te lo voy a poner así. Si yo quiero dar una plática antes, considerado como la escuela o como cualquier cosa, yo para dar antes una plática preparaba los PowerPoint o la presentación, ¿no? ¿Cuánto tiempo le dedicaba? No sé qué te gusta, a lo máximo 2 horas para una presentación, pero la presentación que voy y doy a cada lugar es 24/7. O sea, yo te comparto lo que soy y eso es lo más nato. Entonces yo me acostumbraba a que si iba a dar una plática, la preparaba. No, lo entendí un día que me dijo mi entrenador, es que yo me preparo a diario y yo lo que voy y expongo es quién soy. Y si tienes alguna duda, pues puedes ver mis estados de WhatsApp, puedes ver mis estados de Facebook, puedes inscribirte en mi programa y te vas a dar cuenta a qué horas me levanto, a qué horas me acuesto, todo lo que te contesto. Entonces, eso cada vez me da una certeza de que no tengo yo que hacer las cosas como antes, porque antes nomás cumplía, iba y daba una plática y ya, se acabó. No, mi plática es todo el día, mi trabajo es todo el día. Entonces me da mucho gusto que se conecten cada vez más personas en la mañana y sobre todo que le comentaba ayer a mi esposa en ese momento de adversidad, le digo, mira, es que yo el día de hoy, en esto que yo tengo, estoy seguro, porque lo único que tengo es este momento. Entonces pasan situaciones y no que quiero que te pasen a ti, pero sí quisiera que experimentaras lo que es valorar sentirte bien, lo que es valorar un techo, lo que es valorar tu carro, lo que es valorar la comida, porque eso nada más lo había vivido cuando estuve internado y obviamente es lo mismo. Hay veces que no me quería levantar y me tenía que levantar, pero ahora es por gusto. Entonces, lo que quiero terminarte de decir es, tú eres tu negocio, tú eres tu marca, tú eres tu exposición. No está fuera de ti, todo lo vas a traer siempre. Entonces, para mí cada vez es más fácil hablar con las personas desde mi experiencia y me doy cuenta también lo importante que es no aceptar los miedos de otras personas. Acepto los miedos de otras personas porque no soy capaz de poner más trabajo en mí. Cuando pones más trabajo en ti, tú te vas a dar cuenta que hay miedos que tú vives pero son de otras personas. Entonces es importante que tengas esto en cuenta. Deja listo todo lo que puedas tener listo y pon acción a lo que piensas y date cuenta, este pensamiento no es mío, lo adquirí de aquí, lo adquirí de allá. Entonces, entre más seas como un niño, no te digo que no tengas responsabilidades, a lo que me refiero es que quita todo aquello que te da arrepentimiento. Entonces, vamos a darle pues a los burpees y las lagartijas. Esta clase, ahorita se la voy a mandar a la sala tu mejor versión y esta clase también solamente hoy martes se la voy a mandar a todos los que tengo en la lista que invito a lo que viene siendo el live de las 5 de la tarde. Se los voy a mandar para que sepan. Ahorita son las 5:04 de la mañana, ya la comunidad está despierta. Tú puedes ver aquí en la grabación, tú puedes ver que ya todos están activos para que si tú piensas que quieres ir al siguiente nivel, te invitamos a que vengas a esta sala o a tu mejor versión. Ayer se escribió Marisa de parte, Mirna de parte de Valente y eso me da gusto porque confirmé esto. Ella estuvo entrando durante mucho tiempo a live y ayer se inscribió inmediatamente. La cuestión no es que se haya escrito, sino que ya sabe quién soy y eso que sucedió el día de ayer ya fue por la tarde, es lo que me motiva porque ya saben quién soy, saben qué hago. Por eso voy a mandar esta grabación a los del live, se las voy a compartir y estoy muy agradecido con cada uno de ustedes porque ustedes son los que son mi mayor marketing. Ahora sí que son el marketing humano que tiene más valor y todos los días poner valor en ustedes no es lo mismo que poner una campaña
Si le metes 1,000 pesos, si le metes lo que le metas, no es como una persona que ya esté convencida y le diga a otra, vamos a darle pues 10 y 10 burpees, vamos, 1, 2, 3, arriba, 1, eso, 2, vamos, 3, vamos, 4, arriba, 5, vamos, 6, martes, solo tienes hoy, 7, 8, 9, vamos, 10 lagartijas, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10. Bien, ese dolor que sientes es el síntoma de que estás vivo. Eso que sientes es la cura. El bombeo es la cura. Fíjate, el bombeo de la sangre te hace que ahorita no piensas en nada. Experimenta lo que yo hago cuando me baño. Me baño con agua helada y es otro momento de no estar en preocupaciones. Ahorita voy y camino en la caminadora. Llega un momento en el que ya me quisiera bajar y subo contenido, escucho un podcast. Siempre es ir en contra de la carne. Por eso la palabra dice, el que se humilla será enaltecido y el que se enaltece será humillado. La humillación es, no me quiero levantar, vámonos. No quiero caminar, camine. Quiero comer de más, no coma. Pero si te fijas, la clave que aprendí el otro día con mi hija es esa. Cuando no tienes nada que hacer, bien dicen que la pereza es la madre de todos los vicios. Busca estar ocupado, pero no pierdas el tiempo. Fíjate, son dos cosas ya para terminar. Una cosa es que pierdas el tiempo y otra cosa es que lo estés haciendo productivo. Por lo regular, al principio lo productivo es aburrido, porque precisamente no te divierte. Pero te voy a decir esto, luego te va a divertir que te das cuenta que tu hablar ya es, la palabra dice, Napoleón dice, el libro dice. Ahí es donde tú conoces a una persona, si lee, si se educa y te está hablando no desde sus pensamientos o no desde los pensamientos de su familia. Tú luego te das cuenta a una persona a quien sigue y también si lo que dice lo vive. Entonces es la alineación, lo que piensas, lo que hablas y lo que haces está alineado. Y vuelvo al principio de esta plática, es sin juzgar, más bien es vete a ti. Ahorita veía una frase, la acabo de poner en el Facebook, donde dice, ves belleza donde la quieres ver y ves fealdad donde no quieres ver belleza. O sea que todo es bello, pero tú vas a ver la belleza donde la quieres ver y no vas a ver la belleza, vas a ver algo feo porque no quieres ver la belleza. La vida misma es bella y hay una película que se llama La vida es bella y ese es el mejor ejemplo que te puedo dar, como el papá a través de sus acciones le hace ver a su hijo que la vida es bella y da la vida por él literalmente. Entonces yo te agradezco, prende tu cámara y ve que la vida es bella, aunque hay una frase que dice, cuando la intención es buena, los resultados actuales no son los correctos. Vamos a ver, por aquí está, aquí tomando lista Chispa Durán, ahí está Odile comiendo, por acá está el tremendísimo Silva, Maritza, eso es todo, Marisa, aquí está Carlos Díaz, excelente después de su maratón, por ahí anda el tremendísimo Jera, que ayer abrió, ya tienen por ahí en donde tenían las gorditas también como comedor, siempre avanzando, por acá está Perla Camacho, que ahí nos vemos el miércoles, decía que el miércoles, no, le dije mañana, ¿cómo que el miércoles? Acá está, por acá está Alan, acá anda el tremendísimo David, que yo creo en el gimnasio, Ceci, Julisa, que ayer estamos pendientes con esa cita, y Luisa Banda, aquí estamos. Entonces nos vemos con el favor de Dios a las 5, si pueden entrar live, vean la grabación. Son unos buenos alumnazos. Yo veo belleza en todos y cada uno de ustedes. Nomás quiero que ustedes la vean en ustedes. Nos vemos mañana a las 4:55 de la mañana y a darle con todo, comunidad. ¡Ánimo! A darle, a darle.